Tabi bala peninga mayuh. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya tapi peninga semua begulai baru kitai ba program sera enggau jerita tuai kitai ungkup ke lemai tu taja pen tu ukai uhh nama iya tajuk ensera Bujang Langgai Tingang Anak Nyebur Sebayan tang siti aku enggai ne madah ensera tu agi bekait. Semina iya diserara ka aku ensera andu Benang Mas tu ke nganjung tinjin pengajih pulai laban ka ngambi seput pendiau enggau pengidup emparan Nyebur Sebayan. Kebuah aku mechah ke tu ngambi ke nyamai aku ngerintai ke iya ngambi ke serap kira ke lengkap agi taja iya enda ga tenyu munyi peneka kitai menyadi ukai nya nyamai ngerintai ke ensera. Tang penyamai iya enti diserara ke aku ngambi kenang iya mudah lalu ulih diatur aku laban utai tu sigi besiri. Nya alai terima kasih mayuh mayuh ngagai bala kita ke mending ka tusun 41 ensera Bujang Langgai Tingang dia aku bisi nyebut semua utai tu. Lalu tu aku ngamatka jaku ke semaya aku ka nganjung sera endu benang mas nya. Kenang sida dem peran panggau bepun ari tu menyadi au ah haram. Kitai mending ke iya. Taja pia dulu aku madah ensera Bujang Langai Tingang anak nyabur sebayan nyau empai ambis nya menyadi empai pulai seduai mapai iya. Sigi agi disambung ku nyin taja din baru 41 empai depadah ku pengujung. Taja ku ngepun ke siti tu au tang laban tu besa besangkut paut deh. Nya alai, tekenang kitai panjai agi orang da emperan Panggau. Nyudah sebulan, Bujang Langgai Tingang ke mupuk, nyu kedua bulan, nyuka manggai ke tiga bulan. Dia deh berasai endar sida iya kelebih agi benyal. Sida Junau semalau lemai sebilik taja Junau tu ukai orang mayuh jaku, ukai orang becherita, ukai orang tetadi ke madah ke empu tusah tang ari pendiau iya dipeda. Tambah sentang tu deh menyadi ukai semuti Junau aja ari setak ili nyentuk ke setak ulu. Laban ke dulu deh endar tuyang. Ke deda tulung remaung Bukit Tekalung. Nyadi kemua ke hari ili rumah panjai sida iya rumah panjai ke depun kaya kirai bungai. Enda nemu ku agi ti ditusun ka. Semua tusah ati memagang. Tu ke ngasuh endu benang mas berasai endar entang tu. Berasai iya baka tu. Dalam runding dalam ati iya. Apo lalu enda pulai Bujang Langgai Tingang ke begiga ke apai iya. Empai enda iya nemu nya Bujang Langgai Tingang tang lalu enda pulai ga nadai nama kira baka nya meh menyadi neh. Aa diatu kitai ke nemu Bujang Langgai Tingang. Nya alai serebana dalam ati nya ngumbu iya belama lama lama lama. Dani angkat pagi asai nya, tengah hari asai nya, lemai asai nya. Pulai ke peninduk ngingat ke Bujang Langgai Tingang taja siku nya udah mupuk tang asai ke biak mit belama lama lama. Tu ke ngasuh enda nyamai ati. Sepengudah Tingang ke mupuk suba laki iya Bujang Lang enggau iya disadau. Bujang Lang pega bekenya kadang-kadang bejaku kadang-kadang enda. Apo merinsa endar. Nya alai sebedau ke tinduk malam nya. Nya tu nyu ngepun ke iya tu menyadi au nyu tama dalam isi cherita. Seduai ke disadau dia dendu benang mas berandau enggau Bujang Lang. Ketu ko randau seduai iya. Wai. Tu nyu ukai tiga bulan tu tu nyu nambah ke agi betaun udah nyu setaun. Menua kitai tu nadai richah rami. Ko jaku udah badu tembu ngulit tu nyu ngasuh ngulit agi. Ooh nyu baka kena udah kena pangka sumpah menua kitai tu tusah amat beketu. Nya meh saut. Bujang Lang pen madah iya mewai kami ke laki nyu lembau ke tanah neboh ke sebut da diapai nya. Bubu enda lah baba abas. Berapa lama udah salai nadai agi. Temu ti ke jabang nya meh keda patah ke tengah laman. Tang naka tengah laman naka jalai pandai anya aja ke begiga mindah. Baya duai ke benang mas nya un. Kami ke indu baka nya meda peda aku. Hah. Tusah endar. Iga ga ka tuha emparan nyabur sebayan. Bangat mupuk nadai bepadah-padah, nadai besemaya, nadai ninggal ke leka sebana leka jaku. Keni enda metua tu pia deka serbana seduai dua nya. Endu benang mas ngasai ke jaku laki iya nanchum dalam ati. Madah ke emparan nyebut sebayan nadai madah ke jaku bukai tangkan ngagai sida ai serumah. Nya alai lalu baka tu endu benang mas bejaku ngagai laki iya. Madah ke telai nyebut sebayan sebedau ke parai. Tu baru diatu aku ka madah ke dek wai. Detat ke aku dalam ati. Bisi maka nelai aku lebuh iya ke mutus ke seput diri empu de menua Raja Labung suba. Telai munyi tu, bayar meh pengidup aku ngena tinchin pengajih. Kesema ke ila ila aku enda ulih pulai baru, aku enda ulih ngingat ke semua utai. Nya alai telai iya mega iya madah ke diri empu. Ninggalka keresa diri ba kandung ika, ba kandung benya. Nya utai ke dipadahka iya. Pesan ke bukai enggai bula nadai iya madahka aku. Nya alai diatu laban iya udah nemu ai. Tinchin pengajih nya dikena mayar seput iya. Nya aja meh ke jaku ke iya ke dipesan. Berat amat berat semua utai tu. Ukai nyamai. Timbang kiba timbang kanan kira kulu kira kili. Tang ti kitai semua nyudah tusah baka tu. Ooh. Enda berega nya ba aku wai tang aku baru malam tu aku ulih mansut kedi semua utai nya. Lebuh maya tua ke ngenang. Pia ko endu benang mas betelai enggau Bujang Lang lebuh maya ke tinduk sadau. Nya menyu angkat Bujang Lang. Angkat dia menyadi iya lalu nuduk ke terimpu. Huh merening benang mas ke benung gali. Angkat inya tadi lalu bejaku iya. Nai wai lapa dina madah ka aku ngelama tu. Enda ulih kitai idup baka tu. Tinchin pengajih amat tinchin pengajih. Enda nya bula segi udah kena dia remit nya kelia empai betemu enggau aku dia udah bisi nya. Teni ke berega agi. Di empu meh tanya dalam ati enti nya amat ulih ngidup ka ka. Aduh ke meh pinta ari tinchin pengajih. Eh nama utai ke danti agi. Nibuh danti nya. Danti dipegila lusa utai tu majak utai tu ngenusah ati kitai. Baka kayu nyu meragai majak tuai ila tumbang menua kitai. Tumbang nama ukai tumbang kayau. Tumbang tusah ati. Nya nya jaku Bujang Lang enda kala teras bejaku ke nya ngagai bini iya. Enda kala. Semua tusun sera aku enda kala ngatur Bujang Lang tu deras jaku. Ngagai bini iya. Huh? Nya mebenang mas ke ninga munyi nya jaku Bujang Lang. Wai. Aku. Bisi meh aku runding nya. Pemintar nya bisi meh aku runding pemintar nya. Tang siti pekara. Dalam runding aku. Enti aku ngidup ke iya ngena tinchin pengajih tu, takut ke iya ukai kitai agi. Nya alai, nya runding aku. Iya ulih idup, iya ulih pulai baru. Tak tubuh iya dini. Tubuh iya. Ukai ka nyadi disebut tu kenya aja nya dah. Di empu kala meda ku ngidup ku orang pua kumbu da kena bisi chara iya magang magang. Nya nyu ngaru pala. Bujang Lang ditu ninga jaku endu Benang Mas. Amat ga nya. Ti bisi tulang agi ulih didup ke endu Benang Mas. Ti udah mati bisi pala bisi bukang tubuh agi ulih didup ke endu Benang Mas. Iya kala meda iya. Mayuh udah dipeda iya. Kita ga ninga besiri danji Panggau Libau ne menyadi. Tang tu emparan nyabur sebayan dini endur tulang, dini endur tubuh, dini endur pala, dini endur. Engka nemu benang mas da lubang batu tang benang mas enda ulih ngagai lubang batu kin kediri. Ajih endur benang mas enda ulih ke lubang batu. Huh. Utai tu semina kepit padi enggau keling aja nemu. Enda bisi embu ai. Benya lemai kemari sebana ngagai aku minta anjung ga lubang batu. Tang ikas penemu aku pengelandik aku ukai ba entang orang ke laki bujang berani tama ga lubang batu. Enda sengapa orang ulih kia. Aku enda tau nyempelah. Nya sigi menua sida iya. Enti sida iya ngulu ngemai orang ke batang tubuh ngemai ulih. Tang luar batu besai. Tentu enda dengkah sengapa endur. Pia ku jaku endur benemas nya betul magang ti jaku iya nya. Enda bula. Enda diatu ulih meh aku nyebut wai. Enda baka ke bedau aku dalam ati. Enti ukai sebut aja ku ba mua tinchin tu wai ku iya. Lalu tarit ke tinchin dia menyadi ari selit kain iya nya baru Bujalang merati ke enda ngena nya. Laban mupuk suba ba langai tingang. Chabut iya tinchin nya tadi, dengkah iya diselit ke ba tisi kain. Lama udah dengkah nya dia, enda kala dikena iya tang enda nengkah ke bukai. Ingat kita suba menyadi nyambar menau lelang kala nelan tinchin pengajih indai iya. Haa. Nya alai peda deh wai, enggai kombai deh bula. Ndai buh ku nyebut nama-nama ke tichin tu bejaku beketu aja idup kaka ku emparan nya bun payan idup ka. Peda nadai bekebelik tinchin tu. Nya ngaru pala Bujang Lang baru iya nemu reti. Apo tusah pama beketu ai. Keni ku tudah keni ku ba runding dei. Ahh. Beketu aja mah. Nganti aku berunding baru ku endu benamas. Laban. Ah pegila mah beketu aja tua. Tua nguji ati ngambi semua perindang magang-magang. Kira meh timpuh nyentuk ka genap ketiga bulan. Enti Igat nadai nama, nadai ngemai apai iya pulai tauka aka tua emparan nyebut sebayan empu enda pulai ngagai emperan Panggau. Baru aku ngatur utai tu bama amat. Nya alai kena merindang kitai serumah pegila beketu meh semaya aku. Ka ngemai bala sida iya mansai, maku, nubu nama utai ke ulih ditisi jalai. Ni alah beketu. Pia ku endu Benang Mas. Sekira ke mih ka ngulu ke bala bukai nya. Ngelaung ke ati sida iya ngelaung ke runding sida iya. Au muai ti baka nya. Au nya alai tumu ku bepadah. Oh enti dimai bala mansai maku nubu aku. Baka nya meh ku pegila bepadah ke kitai serumah tu mih ngasu. Nyin genting muak ke ari atas. Lama endar nya enda dasu. Pia duku Bujang Lang bejaku ngagai endu Benang Mas. Mayuh mutai ke debai suba lebuh maya ke ngiga Tengiling Labang tak bedini nya tan dempa menya bebari nya nadai agi salai nadai agi mega ke jani ke dikasam nyu bebulan ke udah. Empai ada langgai tingang. Tu nyudah dua bulan lebih nyuka ketiga. Aja alai aum seduai melaki bini malam nya naka nya aja. Tang meh peninga semua utai ke nyadi lebuh maya andu benang mas ke tinduk malam nya chukup nyelai. Nyadi. Mimpi endu benang mas kenyap iya dah. Dia deh asai ke bejalai ba siti endur. Nyadi endur nya tadi dipeda iya nadai kayu nadai batu tanah besai tanah nya baka padang nyadi au ku nyebut padang meh bol tak besai agi iya baka dasai datai nama dasai ke nya baka ba menua padang pasir. Nya alai ribut maya nya bepuput balat endar dalam mimpi indu Benang Mas. Lama agi balat agi ribut nya bepuput, lama agi balat agi ribut nya bepuput. Enda mukai-mukai ari jauh iya meda tubuh siti. Tubuh nya lama agi bejalai nuju iya ke benung bediri di tengah tanah padang ke besai nya. Lama agi datai semak agi. Lama agi datai semak agi. Nyentuk ke tepeda kaka iya. Asai ke meda emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Nya alai nyabur sebayan da peda iya ngelabuh kai mata. Maya tu, nyentuk ke endu benang mas. Iya lalu belanda endu benang mas dalam mimpi nya menyadi tan naka pengelengau dalam mimpi iya. Iya ke meda emparan nyabur sebayan ngenatai kediri empu dalam mimpi. Pengelama iya nadai kenyap betemu enggau emparan. Nya melebuh iya ke merap emparan nyebut sebayan pupuk ribut iya lalu bejaku munyi tu. Aka, dik tu aka. Aku ngarap ke tu nyadi nyata. Lengau amat aka lama amat udah enda temu. Enda kala tua beleka ngelama tu. Ari mit begulai enda kala beleka enda kala beserara. Adai rau aka ku ngambi dek pulai. Aku neka ke semua utai ke ba pendiau enggau pengidup aku. Pulai aka enti aja nadai utai berega dalam pendiau enggau pengidup enti di nadai. Di berega agi enti di bisi. Enda ku sayau ke semua utai dileka ke aku. Enda lama enda pulai ke menua ka. Aku nemu dia udah mupuk ninggal ngejang lama endar. Nya alai menyadi benang mas ke merap tubuh emparan nyebut sebayan dalam mimpi. Iya lalu nyabak sabak endu benang mas pansut nyentuk ke menua. Malam nya, nyentuk ke tubuh iya digusak Bujang Lang. Bujang Lang nemu bini iya bemimpi sinu laban iya ninga endu benang mas nyabak. Tedani endu benang mas ari mimpi iya lalu merap Bujang Lang madah ke teri empu lelengau emparan nyabut sebayan. Denya baru iya bejaku. Nadai utai ulih mayar seput iya. Aku enda tau nang nganjung tinjin pengajih tu pulai ke Panggau Libau. Enda tau enda danjung. Aku betemu enggau aka iya idup kediri diri di menua tanah landai. Nadai orang nyendi, nadai orang enggau begulai. Kediri iya aja. Enda aku sanggup meda iya baka nya. Nya mebujang lang menyadi nemu reti jaku. Bini iya endu benang mas nyi nyu aku pansut ai mata. Taja aku ngelakun ke menyadi au tang kadang-kadang ai mata amat. Pansut ngaku ukai aku bula kita enda ku ngayah ke kita au aaa heh sigi baka iya kitai bensera deh ngelakon ke iya nya chara artis iya anang manding enggau orang bukai menyadi aku ngaga karya aku bensera bejerita nitih ke chara aku au nya chara aku heh sigi baka iya bah aku leka kita naka tu dulu bisi awak aku nyambung iya neh. Pagi siti tentu sida benang mas tu runding iya bekeni tang iya udah bejaku ka ngemai bala iya mansai engka iya ka ngiga penemu sida ke indu. Bekeni runding orang ke indu, bekeni penyayau orang ke indu ka merindang nya ulih kena ngena chara nya. Nya iya. Au. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita dulu menyadi au semalam ai ngagai bala kita ngarap ka kita ulih betemu ba tusun nangkan ke tu. Enggau tu mupuk dulu aku.